Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсене куҫарассипе, ҫурт-йӗр хута ярассипе Чӑваш Ен лайӑххисен шутӗнче. Мала тухнӑ вӑтӑр региона Сколково центрӗнче чысларӗҫ. Саккун пӑсакан йӗрӗ ҫине ӳкмелле, Сиенлӗ хутӑша тупмалла, ҫынсем йышлӑ пухӑнакан вырӑна тӗрӗслемелле. Чӑваш Енре иккӗмӗш хут кинологсен ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртӑвӗсем иртеҫҫӗ. Республикӑра паян ҫӑраллӑ ытла ача вӗри апат тӳлевсӗр ҫиет. Ҫитӗнекен ӑрӑва паха апат ҫитерессишӗн тӑрӑшакансем Шупашкарти шкулсенче пулчӗҫ. Чӑваш Ене ҫӗршыв шайӗнче палӑртнӑ. Авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсене куҫарассипе, ҫурт-йӗр хута ярассипе тата объектсене хӑтлӑх кӗртессипе республика малтисен ретӗнче. Мала тухнӑ вӑтӑр региона Сколково центрӗнче Раҫҫей строительство министерстви Тав хучӗсемпе чысларӗ. Кӑҫалхи сакӑр уйӑхра Чӑваш Енре 742 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Ку иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан икӗ хут ытларах. Республикӑра ҫитес икӗ ҫулта 24 нумай хваттерлӗ авариллӗ ҫуртра пурӑнакансене ҫӗнӗ ҫӗре куҫарма палӑртаҫҫӗ. Хуласемпе районсенче кӑҫал халӑх пухӑнмалли 30 вырӑна тата 191 картише ҫӗнетеҫҫӗ. Ӗмӗтленни пурнӑҫланнӑ. Пулӑшу ыйтса прокуратурӑна ҫырнӑ хыҫҫӑн Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан 18 ҫулти Елизавета Ангусеева тӑватӑ уйӑхра кил-ҫуртлӑ пулнӑ. Паян вӑл Хӗрлӗ Чутайри Ленин урамӗнчи ҫуртри хваттер хуҫи. Вунултӑ тӑваткал метрлӑ пӳлӗм. Ку сӗтел ҫинче апат та ҫимелле, япала та якатмалла, урок та тумалла. Пысӑкрах кравать ҫинче кукамӑшӗпе шӑллӗ ҫывӑрать. Кӗтесре вара 18 ҫулти Елизавета Ангусеевӑн вырӑнӗ. Пилӗк пӳлӗмре пурӑнакансен пӗр кухньӑра пӗҫермелле. Тӑлӑхсене кукамӑшӗ опекӑна илнӗ. Тӑватӑ ҫул ӗнтӗ вӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарти общежитире пӗчӗк пӳлӗмре виҫҫӗн пурӑнаҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн тӑлӑхсене 18 ҫул тултарсан пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтермелле. Пике прописка Хӗрлӗ Чутай районӗнче пулнипе вырӑнти администрацине ыйтупа тухать. Анчах та ӑна кӗтме хушаҫҫӗ. Ӑшӑ шыв ҫук. Виҫ ҫынна пурӑнма тӑвӑр. Ҫитменнине Елизавета ача амӑшӗ пулма хатӗрленет. Йывӑр лару-тӑру пулни ҫу уйӑхӗнче прокуратурӑна кайса заявлени ҫырма хистенӗ те. Елизавета Ангусеевӑна пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтермелле. Суд ҫакӑн пек йышӑну тӑвать. Тӑлӑх пике авӑн уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Хӗрлӗ Чутай салинче Ленин урамӗнчи ҫуртра хваттерлӗ пулать. Зал, кухня, ҫӑвӑнмалли пӳлӗм 30 ытла тӑваткал метр йышӑнать. Малтан пурӑннӑ вырӑнтан ик хут пысӑкрах. Пӗр пӳлӗмлӗ хӑтлӑ хваттерте 18 ҫулти Елизавета Ангусеева ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа ҫӳрет. Шкаф, кравать тата ытти япалана ӑҫта вырнаҫтарассине хавхаланса каласа парать вӑл. Квартиринче ремончӗ лайӑх, кать обоисене переклеить тумалла та хамӑн майлӑ тума пулать. Ман ача пур, кунта питӗ лайӑх индивидуальное отоплени, тулта шӑнтсан та хӑвӑн отопленина ҫутма пулать. Ачана питӗ ӑшӑ пулать. Тепӗр ҫулне эпир кунта ремонт тӑвасшӑн та ачапа килсе пурӑнасшӑн. Унччен вара Тимофей ывӑлӗ те кӑшт пысӑкланать. Ҫамрӑка ҫӗнӗ ҫуртпа юнашар лавкка, ача сачӗ, шкул пулни те хавхалантарать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Цинтовская, Юрий Марков. Авӑн уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӳрӗ эфира тухӗ. Калаҫу телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ тавра пулӗ. Республикӑра пурӑнакансем ҫитес ҫул ирттермелли мероприятисен йӗркине хӑйсен сӗнӗвӗсемпе пуянлатма пултарӗҫ. Уҫӑ калаҫура кӑсӑклантаракан ыйтусен хуравне тупма пулӗ. Тӳрӗ эфир Чӑваш Ен наци телекуравӗпе 17 сехет те 30 минутра пуҫланӗ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне анлӑн ирттерес тӗллевпе республикӑра халех ӗҫлеме тытӑннӑ. Театрсемпе культура заведенийӗсенче пӗчӗккисем валли чылай ҫӗнӗлӗх пулӗ. Ачалӑх – телейлӗ тӗнче. Вӑл кашни шӑпӑрлан асӗнче ырӑ пулӑмсемпе юлтӑр тесе Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче те тӑрӑшаҫҫӗ. Проектсем пурнӑҫласси, студисем йӗркелесси, пӗчӗккисене кино тӗнчипе паллаштарасси. 2023 ҫулта мероприятисен планӗ самай анлӑланӗ. Театр репертуарӗнче паянхи куна 60% ытла ачасем валли. Унта чӑвашла спектакльсем те, вырӑсла спектакльсем те курма пулать. Ман шутпа, телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ Раҫҫейре 2017-мӗш, 2027-мӗш ҫулсенче иртекен ачалӑх вунҫулӑхӗпе питӗ лайӑх ҫыхӑнса тӑрать. Апла пулсан ку ҫулталӑк пӗр ҫуллӑха кӑна мар. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче театрта «Пӗр тан калаҫу» проекта малалла аталантарӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн пултаруллӑ режиссерсем ачасене хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗнрех паллаштарӗҫ. пуҫтарӗҫ. Киношкул проект вара шкул ачисемпе аслисем валли пулӗ. Вӗсем пӗрле спектакльсемпе кинофильмсем пӑхса хӑйсен шухӑшӗсене пӗлтерӗҫ. Чӑваш халӑх йӑли-йӗркисемпе, юмахӗсемпе ҫитӗнекен ӑрӑва паллаштарма вара асамлӑ арча май парӗ. Ҫӗршыв пуласлӑхӗ ачасенче. Ҫавӑнпа та вӗсене тӗрӗс воспитани парас енӗпе театрсем те витӗм кӳреҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ артистсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Раҫҫей финанс министерстви пӗлтӗр регионсем бюджет укҫи-тенкипе еплерех усӑ курнине хакласа малтанхи пӗтӗмлетӳсем тунӑ. Чӑваш Ен ку енӗпе тухӑҫлӑ ӗҫлекен 24 регион шутне кӗнӗ. Рейтинга йӗркеленӗ чухне бюджета мӗнлерех хатӗрленине, уйӑракан укҫапа вӑхӑтра усӑ курнине, муниципалитетсемпе хутшӑнса ӗҫленине, бюджет уҫӑмлӑхне, президентӑн хушӑвӗсене пурнӑҫланине тата ыттине те шута илнӗ. Ҫак кӑтартусемпе пирӗн республика юлашки ҫулсенче тӑтӑшах малтисен йышӗнче. Ахальтен мар нумаях пулмасть республикӑн финанс министерствине Раҫҫей финанс министерствин Хисеп хучӗпе чысланӑ. Чӑваш Енре ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтӑва тимлӗхре тытаҫҫӗ. Республикӑри ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова санкцисем лару-тӑрӑва япӑх еннелле улӑштарманнине, ӗҫсӗррисен шучӗ пӗлтӗрхи шайрах пулнине, 0,9 процентпа танлашнине каларӗ правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра ӗҫсӗрлӗх кӑтартӑвӗ нихҫанхинчен пӗчӗк шайра – 3,3 процент. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем Чӑваш Енре пурӑнакансене тӗрлӗ ваканси сӗнеҫҫӗ. Хӑшне-пӗрне предприятие вӑхӑтлӑха вырнаҫма майсем туса параҫҫӗ. Кӑҫал 19 пин ытла ҫын ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗнчен шалу илме пуҫланӑ. Ку центра килсе пулӑшу ыйтакансен 77 проценчӗ. Ҫӗнӗ ваканси шыракансене те, ӗҫрен хӑтарасран шикленекенсене те ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсенче хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ программӑпа вӗренсе ҫӗнӗ специальность алла илме пулӑшаҫҫӗ. 1200 ҫынна яхӑн хушма пӗлӳ илнӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ персоналпа ӗҫлес, ӗҫ сыхлавӗ, компьютер графики, дизайн енӗпе ӑсталӑха туптама кӑмӑл тунӑ. 472-шӗ халӗ ҫӗнӗ ҫӗрте тӑрӑшать. Предприятисем чылай вӑхӑта производствӑна чарнӑ пулсан, унта вӑй хуракансене те пулӑшусӑр хӑвармаҫҫӗ. Кунсерен методика тӗлӗшӗнчен тата урӑх ӗҫе вырнаҫма майсем тупма пулӑшаҫҫӗ. Республикӑри 235 предприяти ӗҫсӗррисене хӑйсем патне илнӗ. Ҫак хушма пулӑшу мелӗпе 2262 ҫын усӑ курнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев. Республикӑра паян 150 пин ытла шкул ачи вӗри апат тӳлевсӗр ҫиет. Кунта пуҫламӑш класра вӗренекен пур ача та кӗрет, ҫавӑн пекех сахал тупӑшлӑ та нумай ачаллӑ ҫемьесенче вӗренекенсем те. Мӗн ҫитереҫҫӗ-ха паян пӗлӳ ҫурчӗсенче? Ҫакӑнпа сывлӑх сыхлав ӗҫченӗсем те, ашшӗ-амӑшӗ те кӑсӑклансах тӑраҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Шупашкарти 31-мӗш шкулта пулчӗҫ. Тутлӑ шӑршӑ сӑмсана кӑтӑклать. Купӑста салачӗ, яшка, макаронпа катлет, кӗсел, ачасен кӑнтӑрлахи апачӗ. Ачасен паян апат тата та лайӑхрах анать. Ара хальхинче вӗсем мӗн ҫинине ашшӗ-амӑшӗ те тутанса пӑхать-ҫке. Мӗн ҫитереҫҫӗ, температура режимӗ, апатланмалли график пур е ҫук, тути еплерех, Тӗрлӗ енлӗ тишкереҫҫӗ вӗсем. Шкулти тутлӑхлӑ апат ачасен сывлӑхӗшӗн те усӑллӑ. Ӳсекен организм валли менюна тӗрлӗ ҫимӗҫ кӗртмелле. Вӗренекенсене мӗн ҫитерессине кашни 12 кунран улӑштарса пыраҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ шкулсемпе ача сачӗсене апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерессине централизацилеме йышӑннӑ хыҫҫӑн ирхи тата кӑнтӑрлахи апатсен пахалӑхӗ те ӳснӗ. Паллах, вӗренекенсем валли меню хатӗрленӗ чухне ашшӗ-амӑшӗн сӗнӗвне те шута илеҫҫӗ. Ку вӗренӳ ҫулӗнче Шупашкарти 115 ача садӗнчи тата 55 шкулти ачасене вӗри апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш классенче пӗлӳ пухакансем тӳлевсӗр апатланаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тата 771 ача та ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курать. Вӗсем сахал тупӑшлӑ е нумай ачаллӑ ҫемьесенчен. Пуҫламӑш классенче вӗренекенсен ирхи апат хакӗ 25, кӑнтӑрлахи вара 65 тенкӗпе танлашать. Пиллӗк вунпӗрмӗш классенче вӗренекенсем ирхишӗн 30, кӑнтӑрлахишӗн 72 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Республикӑра авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче алхаснӑ ҫил-тӑвӑл кӳнӗ сӑтӑра пӗтерессипе ӗҫлеҫҫӗ. Асар-писер ҫанталӑк 17 ялпа хулана шар кӑтартнӑ. 4600 ытла ҫын ҫутӑсӑр тӑрса юлнӑ. Йывӑҫ турачӗсем хуҫӑлса иртен-ҫӳрен автомобильсем ҫине ӳкнӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинче питӗ вӑйлӑ ҫил-тӑвӑл алхасрӗ. Ҫак ҫил-тӑвӑл пирӗн республикӑна кӑлтӑксӑр хӑвармарӗ. Республикӑри ҫичӗ районти ялсене аванах сиен кӳчӗ. Ҫавӑн пекех Элӗк районӗнчи пӗр ҫурта, Шупашкар хулинче Никольский ячӗллӗ професси колледжне сиен кӳчӗ. Хулари йывӑҫсене ватса ҫӗмӗрсе пӗтерни сӑлтавӗ те пур. Республикӑри хӑш-пӗр районсенче ҫутӑсӑр ялнӑ ялсем палӑрчӗҫ. Ку вӑл 1455 пурӑнакан ҫуртсем, вуннӑ социаллӑ пурнӑҫпа пӗлтерӗшлӗ объектсем. Шупашкар хулинче йывӑҫсем ӳкнипе пула виҫӗ ҫын аманни, автомашинӑсене сусӑрлатни паллӑ. Паянхи кун пур ҫӗрте те электроэнерги сечӗсене юсаса пӗтернӗ, ҫутӑ панӑ. Шупашкарти професси колледжӗнче те юсав ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Асӑннӑ юсав ӗҫӗсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Николаев йӗркелесе тӗрӗслесе пырать. Ҫӳп-ҫап пуҫтармалла ӑмӑртаҫҫӗ, ҫутҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ тупмалли юмахсене тишкереҫҫӗ. Шупашкарта таса вӑйӑсем экологи тупӑшӑвӗсем иртрӗҫ. Хӑйне евӗрлӗ ӑмӑртӑва пӗлтӗр йӗркеленӗ. Ҫулталӑк хушшинче вӑл анлӑ сарӑлса вӑй илсе пынӑ. Лӑпкӑ юрӑ-кӗвӗ, психотерапире усӑ куракан хӑнӑхтарусем. Ҫапларах пуҫланать экологи вӑййи. Таса тавралӑхшӑн тӑрӑшакансем хальхинче ӑмӑртӑва ирттерме Хӗвеллӗ микрорайон ҫывӑхӗнчи вӑрманти уҫланкӑна суйласа илнӗ. Ку ахальтен мар. Ҫутҫанталӑк ытамӗнче чылай ҫын уҫӑлса ҫӳреме е канма кӑмӑллать. Ҫавна май каяш тавраш та сахал мар пуҫтарӑннӑ. Ушкӑнсене пайланса хастарсем ҫӳп-ҫап пуҫтарас тата ӑна тӗрӗс уйӑрас енӗпе ӑмӑртрӗҫ. Вӑйӑ кӑтартӑвӗсене сайтра тата мобильлӗ хушӑмра палӑртса пынӑ. Пур енчен те хастарлӑхпа палӑрса пӗрремӗш вырӑна «Эко-Левики» ушкӑн тухнӑ. Ҫапах та ӑмӑртура выляса янисем ҫук. Кашни ушкӑн ҫут ҫанталӑка пулӑшса пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ. Тасалӑх вӑййисенче хастарсем 180 михӗ ытла ҫӳп-ҫап пуҫтарнӑ. Вӗсенчен 78-шне каяшсене кура уйӑрса тултарнӑ. Вӑйӑ та усӑлӑх кӳме пултарать. Икӗ ҫулта экологи тупӑшӑвӗсенче кану вырӑнӗсемпе пӗвесене, вӑрмансемпе уҫланкӑсене тасатнӑ. Кашни вӑйӑрах иккӗрен пуҫласа 5 тонна яхӑн ҫӳп-ҫап пуҫтарнӑ. Таса тавралӑх вӑййисене йӗркелекенсем малашне те ҫут ҫанталӑка упрама, ӑна сиен кӳресрен сыхлама тӑрӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Саккун пӑсаканӑн йӗрӗ ҫине ӳкмелле, наркӑмӑшлӑ хутӑша ӑҫта пытарнине тупмалла, халӑх пухӑнакан вырӑнта йӗркене тимлемелле. Пур ӗҫре те тӑват ураллӑ туссемсӗр, йытӑсемсӗр май ҫук. Вӗсен пулӑшӑвӗ сывлӑш евӗрех кирлӗ. Чӑваш Енре иккӗмӗш хут кинологсен ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртӑвӗсем иртеҫҫӗ. Тупӑшӑва 72 регионта тата Беларуҫ Республикинчен 221 полици ӗҫченӗ хутшӑнать. Ой, какая собака! Саккун пӑсакан асӑрхаттарсан та итлесшӗн пулмарӗ. Полици ӗҫченӗн ирӗксӗрех йытта вӗслетсе яма тиврӗ. Тӑват ураллӑ тус тӳрех сулахай аллинчен ҫыртса илчӗ. Полици ӗҫченӗ киличчен йытӑ ҫынна вӗҫертмерӗ. Тӑватӑ ураллӑ тус тимлӗхе ҫухатмасть. Саккун пӑсакана полици уйрӑмне илсе каймалла. Йытӑ ӑна хуралласах пырать. Айӑплӑ ҫын тарма шутласан та инҫех каяймарӗ. Ӑна хуса ҫитрӗҫ. Эпир Пензӑра килтӗм йытӑпа, кличка Флэш. Эпир преступника тытрӑмӑр, 88 балл пачӗҫ пире. Ку аван кӑтарту, Флэш маттур, аван. Ӑмӑрту темиҫе тапхӑртан тӑрать. Саккуна пӑсакана тытнипе пӗрлех сирпӗтекен хатӗрсем, сиенлӗ хутӑшсем тупмалла тата кросс чупмалла. Тупӑшу пӗр кунпа вӗҫленмест. Чи маттуррисем авӑн уйӑхӗн 23-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.